Jadi makie, sitongenna, ini penting saya sampaikan. Iyaro sitongenna idi dalam kehidupan ini, iyatu jiwae, iyanaro rahasia. Rahasia itu sebenarnya Nuru Muhammad. Iyanatu nakkeda, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama akhlakul makhluk." Seandainya taniako Muhammad, degaga sewa-sewa upakengka. Jadi sininna iya engkakku ilalenna lino, di situ ada Nurun Muhammad. Iya kokkui tauwe makkeda te rahasia, iyanatu nengka yaseng sikkiri rahasia. Kalau kita buka dalil-dalil tentang zikir, ternyata ada ditemukan kalimat salawat yang berbeda. Kega? Bentuknya fi'il madhi. Sallallahu ala Muhammad. De nakkeda Allahumma salli. Yako makkeda Allahumma salli, berarti itu fi'il mudhari. Sekarang dan akan datang. Tapi yako makkeda sallallahu ala Muhammad, itu fi'il madi, bentuk lampau. Magi nengka bentuk lampau yang dipakai dalam mahallul qiyam dalam kitab Barasanji. Iya nabaca teko makkedde, magai? Nasaba sallallahu ala Muhammad adalah salawat Nuru Muhammad. Nasaba depa napancaji ale mallahiranna nabitta, nappai nurna, nassalawa memeng na malaikae. Maka salawat sebelum jadinya jasad adalah sallallahu ala Muhammad. Jaji mani watakkale mallahiranna nabitta, nappa nabaca malaika, "Allahumma salli ala Muhammad." Yang jelasnya, iyaro massalawae lao ri nabitta, makai karupanna. Tapi salawat yang paling sempurna kata Nabi adalah salawat yang ada pada salat tahiyat terakhir. Paccappurenna di tahiyat to. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali sayyidina wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina fil alamin innaka Hamidun Majid. Itu dalam hadis Bukhari Muslim. Itu yang paling afdal. Tapi engka sahabat mappuji-puji lao ri Nabitta, menyebut namanya Nabi yang agung, dan Nabi bergembira karena itu. Iyanatu ampai makaladda tu ega rupanna salawat, termasuk salawat tibbil qulub, salawat an-nahdiyah, banyak sekali puji-pujian. Magai? Karena itu tidak dilarang dalam agama. Idi mani, kega meta baca. Meki makkeda Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, silakan. Meki makkeda Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, silakan. Meki baca Allahumma salli ala Muhammadin an-nabi la ummi wa ala ali wa baraka wa sallim, silakan. Meki baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat, silakan. Memi makkeda sallallahu ala Muhammad, jaji mato. Siaga kan dibaca, semakin banyak semakin bagus. Magai? Ibadah yang paling mulia adalah salawat, bukan salat ya, salawat ibadah. Karena lain nusuk, lain salat. Makanya dalam salat makkedaki inna salati, sitongeng-tongenna sempajakku, wa nusuki, dan ibadahku. Ibadah yang paling baik adalah salawat. Magai? Pede megai, pede makanjai. Makanya di bulan Maulid, Rabiul Awal, kita harus banyak bersalawat. Tapi ke massalawat lao ri Nabitta. Sambil berjalan baca salawat. Ya ko meloki ko dena bilang, cukup baca saja Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Aja ndak usah dihitung. Ya ko meloki malai wirid, ya hitung. Mesti bilang. Ko wirid, nasaba wirid ditentukan jumlahnya. Kapan waktunya dibaca? Bisa dibaca sampai 6666. Itu sudah masuk tarekat, bukan hadis. Tapi engka sahabat massalawa maega, makkeda Nabitta, "Mampukah engkau lebih dari itu?" Dia mengatakan mampu, Nabi mengatakan lebihkan. Jadi namotu 24 jam massalawaki. Ternyata orang yang pernah bermimpi, mimpi ketemu Rasulullah adalah orang yang banyak salawatnya kepada Nabi. Saya baca kisahnya Hujjatul Islam Imamul Ghazali. Wettunna noki kitta Ihya Ulumuddin. Engka muridna makkutana, "Ya Syekh, kenapa magi nengka ki lalenna kitta ta Ihya Ulumuddin ini, maega ladda haddesa de nengka narampe to panrita laing?" Bettuangenna napertanyakangi kedudukanna, tania toga haddesa malemmai. Tania toga hadis dhaif iye. Magi nengka haddesa okko de nengka narampe ulama laingnge, de gaga ko kitta laingnge. Aga nasa Imamul Ghazali, "Saya tidak menulis satu pun hadis dalam kitab Ihya Ulumuddin kecuali saya sudah hadapkan langsung kepada Nabi." Jaji purapi upangolo ko Nabitta makkeda, "Manessa ga idi pauwi ya Rasulullah?" Nanti Nabi mengatakan, "Iya," nappa lawoki tu haddesa. Jadi iyaro tau panrita riolo, yako mammemmissangi haddesa essa atau de, langsung okko Nabitta napangolo ko mannippi siruntuk Nabitta. Yopo tauwe makkokkoe, nangkalingami namaka raja ewana, lemah, dhaif. Nah, ini yang banyak. Nah, makanya ya kita naik apa, Bu? Haddesa malemma ga? Kada de wissengi, taniaka ahli haddesa. Karena yang tahu lemah, tidak lemah itu ahli hadis. Iya, kokko mi laptop e cukuki belum tentu. Makanya Imam Syafi'i mengatakan, jangan sekali-kali mengatakan, berani mengatakan, degaga dallelena, kecuali engkau sudah membaca 600.000 hadis Nabi. Iya ko purani mubaca 600.000 haddesa'na Nabitta, weddinno makkeda degaga dallelena, karena kau sudah membaca dalil. Tapi iya ko siratumi mubaca makkeda degaga dallelena, iyanatu yaseng tau pusa napaccio tae pusa. Nah, toh? Ini adik-adikku yang di As'adiyah harus banyak. Sekarang ada yang mudah. Bisa kita mengambil sembilan kitab hadis di Google, itu ada. Sahih Bukhari, Muslim, Sunan Nasai, Tirmizi, di situ ada. Jadi langsung nomor satu, nomor satu semua. Itu nomor dua, nomor dua semua, itu bagus. Jadi makkokkoe maggurue, Pak, kutu memang likittana, yang ensiklopedia hadis Nabi itu yang 600.000 hadis Nabi di dalamnya, itu harganya 8.700.000, 28 jilid. Itu siddi metere sitengnga. Iya. Itu 8 juta lebih. Melo pada ellinna motoro baru ciddi. Kalau kita ambil di Google, cukup punya data hanya 24 MB. Nah, itu harganya tidak cukup 500 rupiah. Bayangkan teknologi makkokkoe, Pak. Jadi mudah sekali anak-anak kita belajar makkokkoe. Banyaklah membaca. Nah, cuma masalah harus bersanad juga ilmunya. Makanya ko engka tau panrita pole, engka pole Jawa, termasuk gurutta kemarin datang ke Sengkang, Habib Puang Makkah, mursyid tarekat Khalwatiyah Yusufiyah Al-Makassari. Itu datang ke Sengkang. Beliau itu adalah mursyid tarekat dan ulama. Di Sengkang ini engka gurutta. Ada gurutta di sini yang luar biasa. Dan itu diakui. Dan masih hidup. Menyambung sanad. Anak-anak yang di As'adiyah, magi naisuro anak tama ko As'adiyah massikola. Karena gurutta Sa'ada nyambung sanadnya dengan Rasulullah. Dan mengajar di As'adiyah Sengkang ini pernah tinggal di sini dan bersanad ke murid-muridnya. Jadi anak-anak yang belajar di As'adiyah, ilmunya itu bersanad tembus ke Rasulullah. Mega mitu tau de napahang. Nasaba gurutta Kiai Haji As'ad yang belajar di Mekah, langsung belajar. Sahabat mengajarkan kepada tabi'in, tabi'in turun ke tabi'it tabi'in, kemudian turun lagi ke bawah, kemudian di situlah gurutta belajar. Nappa datang ke Sulawesi Selatan, masuk ke Wajo, tinggal mendirikan pesantren As'adiyah, kemudian mengajar murid-muridnya di sini banyak yang sukses, ulama bahkan seluruh Indonesia. Di mana kita cari, di situ ada alumni As'adiyah. Magai barakka'na gurutta, tapi sekarang anak-anak kita de nawedding lalai, magai, nasaba itu sanad jangan sampai terputus. Ilmu anak-anak kita di sini tembus ke Nabi. Tapi ada kekurangan, aga kekuranganna? Dia tidak menyambung energi. Itu yang banyak. Kega sedde nasambung energi, magi lampue, Pak, Bu, natuo ki laleng masigie, padahal pusatnya ada di Bakaru. Toh? Pusat listrik engka ko Bakaru, tapi mana engka ko Sengkang ipatuo? Kenapa? Karena ada jalur yang tembus dari Bakaru sampai ke Sengkang. Energi yang masuk itu adalah strong. Makanya anak-anak As'adiyah harus mengirim Fatihah runtut sampai ke gurutta Kiai Haji As'ad, supaya dia mendapat energi itu. Iya, ko de napake iyaro, de nulle lolongeng barakka. Saya kasih tahu memang, itu kuncinya kalau mau dapat berkah. Niga gurutta pagguruki makkokkoe, kemudian siapa gurunya yang mengajar, kemudian siapa gurunya, tembus ke gurutta Sa'ada, kirimkan Fatihah itu, bersanad ke situ. Maka jalurnya itu akan nyambung. Apa iya ko terputus si, mohon maaf, pasti barakka'na tedding. Itu mudah. Ya penting sampaikan ini. Ini ilmu sebenarnya, Pak, ini ilmu tasawuf. Cuma jarang orang amalkan. Mengirimkan Fatihah kepada orang meninggal. Makanya gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar aga naseng, iya kongka tau panrita naseng alena, na depa gaga tau mate gurunna, taniapa ulama iya tu, ustaz mopa. Maka yaseng tau mate gurunna, bermimpi ketemu gurutta Saada, bermimpi ketemu gurutta yang sudah wafat, maka dia mengajarkan ilmu. Itulah namanya ilmu yang didapat dari orang yang meninggal. Dan itu hal biasa di kalangan ulama. Ini penting. Namo ibu-ibu e, idi kan alumni As'adiyah, maega, cuma kadang terputus. Makanya kenro-kenro ki lao, loki engka tau panrita runtu ki burukna, kirimkan Fatihah, kemudian berdoa. Sampai sanad kirim ke Rasulullah. Kiringangi Fatihah Nabitta. Saya tadi di awal langsung mengatakan ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Sesekali kita kirimkan Fatihah Rasulullah. Iya tomatoatta riolo, karena makkeda Nabitta, ini sunnah, Bu, jangan tidur kecuali membaca suratul Fatihah empat kali. Akkasiata baca Fatihah ko meki matinro? Hah? Satu kali, tambah lagi tiga. Satu kali kepada Rasulullah, satu kali ke ibu bapak, satu kali kepada muslim dan muslimat, mukmin dan mukminat, al ahya'i minhum wal amwat, kemudian satu kali untuk diri kita, anak kita, dan keluarga kita. Itu pas empat kali. Siaga eganna selleng arone, selleng makkunrai, mukmin laki-laki, mukmin perempuan, yako 50 juta ki lalenna lino ya rikiring Fatihah, barakka'na rewa lokko ridi. Apa iya ku idi memeng millau doa makkokkoe marejjinni. Magai, megani dosa, megani penghalang, makanan belum tentu bersih, kemudian wedding jaji deni passu sekkana, paccecerengi, sempajang dena makanja, jauh dari kehusyuan, megani dosa ipigau, megani anu makalelleangi jama, doa moko dijaji mabela, maka magai, harapkan doanya malaikat. Makomi tu, Pak. Iya ko dena iyaro, doanya anak-anak kecil yang belum balig. Suruh millau doang, kemudian kita makami. Magai, anak kecil yang belum balig itu waliullah. Ijabah doanya, magai, nasaba dega dosana. Makomi tu. Jadi ulama itu cari cara pekku carana. Nawedding mallolongeng. Nah, kiro itu penting. Kemudian saya kembali. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperingati hari kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tau tuo, ko tau ulama kita aga, amateangenna mito, haul, satu tahun kematian Gus Dur, kematiannya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, kematiannya Kiai Ahmad Dahlan, makanya dikatakan haul, satu tahun kematiannya. Magi na tuli amateangenna mi peringati. Dikenang karena pada saat dia hidup. Tapi Nabitta bukan kematiannya. Agana pale? Pada saat dia lahir. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Selalu hidup untuk kita. Nah, itu. Jadi, tapi megaki masalah lokko Nabitta. Kemudian, ini yang ketiga, ini yang paling penting. Rewa kapemeng. Iyaro idi onna alewe, Bu, ya watakkalewe, anrena aga? Makanan kasar, wedding jaji nanre, wedding burasa, wedding sokko. Anrena watakkalewe, tapi iyako malasai watakkalewe, namo nasu manu cia to tama. Cia tama, magai, malasai watakkalewe. Air putih satu gelas, dena melo tama, magai, malasai watakkalewe. Tapi engka bahaya, iyako ruwe malasa. Nappai tellu ayat nabaca imangnge makkedani, bettuangenna roko'no, tau malasa tinna iyatu. Iya. Pada watakkale ko malasai, nasaba anrena ruwe bacaan Al-Quran, sikir, iyako tasbih, nappai ciceng macenne bilang-pilangnge na taddenna, berarti malasai atitta. Iyako mangajiki nanappai silampa tacakkaruddu, malasai atitta. Iyako engka imang nappai ayat nabaca, eppa ayat nabaca, masemmeni, bettuangenna roko'no, tau malasa tinna iyatu. Meloi burai. Namakkiro, nasaba iyako malasai siddi agaga, tidak bisa masuk makanannya. Watakkale malasa, namo nasu palekko cia to tama. Iyako atie malasa, sikir tidak bisa masuk. Bacaan Al-Quran tidak bisa masuk. Itulah sehingga mesti laiburai atitta. Carana pekko bate buraiwi, sikir dan sholawat. Cuma ya sikir ya makadaka onna. Itu cuma kere. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Iyaro massikkiri'e napatennang atie. Tapi pertanyaan, iyako massikkiriki dan de natennang atitta, kega salah? Atie ga salah, sikkiri'e ga salah, atau kega? Itu kira. Kita coba kira nama-nama ini. Kan mega ni tau, la ilaha illallah, ilaha illallah, ilaha illallah. Padahal kalimat la ilaha illallah itu napatennang atie. Bahkan, wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Jika disebut nama Allah, bergetar hatinya. Nappai makkeda pabbangnge, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tappang kami malleang okkoe. Pada tau sicanringi ku iteppu asenna canrinna. Wih, yanu. Makku itu karena ada getaran. Tapi iya ko degaga, berarti engka masalah. Tidak connect. Iya ko de na connect, berarti engka tattutu. Iya ko engka tattutu, berarti engka macarepa. Iya ko macarepai, mesti bissai. Pekko bate bissai. Ah, inilah pentingnya. Mulai dari wudu, mulai salat sunat taubat, kemudian awali dengan kalimat syahadat, la ilaha illallah, kemudian istighfar. Maega passusunna. Iya ko awumi, wedding ipacuru'mi ko rinsoe niakka menre, leggani carepana. Tapi iya ko dara utti, de namelo. Ipacuru calegga, igalullu calegga, lai remme pa mabbenni pa iyatu. Nah, itu. Coba kere. Makko matitu atiku malasai. Iya tabaca la ilaha illallah, la ilaha. Tidak ada. Tapi ini la ilaha illallah aja tabaca bang. La ilaha illallah, la ilaha, la ilaha. Kan baca la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha. Coba kere. Ini yang diajarkan Rasulullah kepada Sayyidina Ali. Aga zikir la ilaha illallah yang bersanad. Dan inilah yang diajarkan turun-temurun para ulama sufi. Tangkalingi kere. Istilahnya saya tidak minta untuk diikuti, tapi tangkalingai. Kemudian amalkan nanti malam atau nanti subuh. Ya ko motoki ko subuh matu, tacobai gare. Itu sisala ladde. La ilaha illallah. Tacobai gare. Ete, malampe, malampe, istirahat sejenak, kemudian ha, kemudian tabal Allah. La ilaha illallah. Tutup mata. Cukup tujuh kali kita baca, pasti itu merinding. Magai? Karena itulah zikir yang connect dengan kalbu. Tes itu. Ya ko makkedami, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mau ya kesiratu ni dia mau pakai la ilaha, la ilaha. Nah, ini yang jadi masalah. Sini pentingnya zikir. Makanya kalau belajar fikih, cari guru fuqaha. Kalau belajar tauhid, cari murabbi. Kalau belajar zikir, cari mursyid. Maka tarekat itu penting dalam agama. Karena mursyid adalah tempat menyambung sanad ke Rasulullah. Mengambil zikir, ala ilmu, paddissengengnge de nakko YouTube e. Paddissengengnge de nakko bo e. Seandainna paddissengengnge okko HP we, iyani bawa HP we irisseng toni agagae. Seandainna paddissengengnge okko bo e, iyana yappunnaina bo'na irissenni, tapi bukan di situ. Kenroi, al ilmu fis sudur, iyatu paddissengengnge okkui atinna tau panritae. Itulah makna kalimat al ulama warasatul anbiya. Ulama adalah pewarisnya Nabi. Kenroi, kalbunya ulama tempat mengambil ajarannya Rasulullah. Itu penting. Jadi wedding magguru ku YouTube e, tapi nyambung sanad ke gurunya. Kega, iyaro ustaz e tangkalinga ceramana ku YouTube, sesekali harus ki ketemu. Istilahnya mesti siruntuk ki. Saya sarankan ada satu penceramah muda itu yang sangat hebat sekarang, itu Doktor Buya Ar-Rasyid Hasyim. Saya sampaikan ke anak-anak As'adiyah, buka channel YouTube-nya beliau, pelajari. Dia ahli tarekat, mengumpulkan beberapa aliran tarekat, dan dia adalah ulama kasyaf. Kemudian yang kedua, dia adalah ahli filsafat, juga sekalian ahli hadis, termasuk guru besar. Sebenarnya beliau banyak belajar dengan ulama yang bersanad itu. Dan itu sangat mudah, malolo mopa. Doktor Buya Ar-Rasyid Hasyim namanya. Itu luar biasa ceramahnya. Dia menggabungkan antara tasawuf dengan filsafat, dengan fikih. Dan itu luar biasa. Karena dia adalah juga termasuk ahli hadis. Makanya, iyatu makkokkoe, Bu, manyameng. Namokkomi bolata manonton ceramah hebat toh. Namo de na tello masigi, cuma iya ko engka paccarama makkoe, kita datang untuk mengambil sanad keilmuan. Nasaba sisala itu ko makkeda biasa wangkalinga, siba makkeda biasa wita langsung. Sisala itu. Itu mengambil sanad istilahnya. Energi itu harus nyambung. Nah, itu ampai gurutta di As'adiyah, di Masjid Raya, di As'adiyah ketika mappengajiangi, mimbar duduk dia pakai. Toh? Di pondok itu, Bu, mimbar duduk, yaitu mimbar tudange, itu mimbarnya Nabi. Yang ada sedikit penghalangnya, kemudian duduk di situ, magai. Kepalanya anak-anak lurus dengan kalbunya ulama. Sehingga itu energinya langsung masuk. Kalau di atas mimbar begini itu agak berat. Sisala memang tu. Makanya, makkeda tu te, sisalai barakka'na pengajian tudange sibawa ceramah terbuka. Memang, karena kepalanya anak langsung tembus dengan kalbunya ulama. Sisalai. Itu, liang itu barakka'na. Makanya gurutta tu tradisi di As'adiyah tidak dibuang itu. Magai, de napake mimbar loppo, tapi tetap mimbar duduk. Itu yang sunnah. Kemudian yang kedua, itu mudah menyambung energi berkah ke guru-guru kita. Nah, itu. Jadi harus ditahu. De to tu nangka gaga tappai ruba bawang, apa iya tu de nite mata kasar. Kemudian, yang terakhir, makkuye. Iyaro nabitta, nasaba makkedaki onna Nur Muhammad, itulah rahasia ditiupkan oleh Allah masuk ke dalam diri kita. Sebenarnya kan ulue mim, aroe ha, pinggul e mim, ajewe dal, tulisannya Muhammad. Jadi itu tauwe okina Muhammad. Makanya sebenarnya, iya ko tau makanja pahanna, de nengka naujai tauwe, namo maga jana modele'na, taiya nang modele tau mo de naujai. Magai? Karena dia sebenarnya di situ ada tiupan dari Allah, di situ ada rahasia Nur Muhammad. Iya ko mujai dua hal ini sebenarnya yang kau hina. Iya tu ampai de nawedding yuja padatta rupa tau, nasaba magai di situ ada Nur Muhammad. Allah menciptakan seperti itu. Jaji aja ta masalah ko engka tau makaleleang, nasaba magai memang manusia diciptakan begitu. Saya pelajari satu ilmu sederhana, Pak, Bu. Ke bo'na gurutta biasa rupake. Jadi memang, iya metto tu tauwe, Pak, engka memang tona tu modele'na. Namo tu asengnge engka manetto, modele'e tu engka to. Makkeda iya tau makke, makko memang. Tau marenni sala-sala, makkalasi-lasi. Iya, apa koro? Engka memang tu ko kita. Iya nengka tau madenni ko mabelai, iya ko tudang sibawa idi maraja, iya tau makke tu matanre akkala-kalasinna. Aja musibawangi dangkan nakalasiakko. Biasa marenni sala-sala. Iya nengka tau bukku ingatna, makkalasi-lasi to tu. Itu. Iya nengka tau malampe amputuna, paccanringeng tu. Itu. Engka maneng tu narampe gurutta. Iya nengka tau malebba arona, masegga tu. De nasoro tu kongka lagang. Nappai natiro tu ampe to panrita, nappai natiro. Nengka tau maraja ulunna, mabulla matanna, macecce tu. Aja nappai natiro, nasai tau makko memang iya. Jadi makanya Allah sudah menciptakan, takdir Allah itu sudah diciptakan begitu. Cuma akenri nawedding madeceng. Kalau iman masuk ke dalam, distel menjadi baik. Ya ko leppai teppa'na, rewai sipa aslinna. Jadi iman itu adalah alat kontrol. Magi teppai natoli lau ilalang, apa engka memang to potensina te tassala. Makanya ulama narekko engka tau minau nasang dalle'na miatu nala. Magai? Nasaba dia sudah yakini bahwa engka memang to makkoro. Makkuitu. Iya tu ampe to panrita de nengka nasala ni te nasa, oh, tau makko memang. Itu natarima makkoro, tapi iya kongkai teppa e, maka yang dibina itu adalah iman. Pekkui carana tuli makanja teppa'na, nasaba tadde maneng iya tu sipa masalah. Tapi iya namassu teppa e, mubba pemang aslinna. Itu, makkuitu. Jadi ina mesti tapahangnge. Jaji sabbaraki, Bu, titai lakkaita kada, oh, makko memang kasi lakkai kue. Tau makko memang de, bettuanna engka memang to tu. Nah, inilah takdir Allah yang telah diciptakan kepada manusia. De nawedding diganggu gugat. Makkuitu. Jadi, iyatu ampai namo tu makkibua e tau, Pak, Bu, engka to lalenna ko kitta e, biasa naccarama gurutta. Iya ko to memang makkibua tau, naimonrinna issa takkibuai, iyatu maka rejji pappasantreng. Maderri ko lai pasantrengnge, yoloi lettu bolana rewe na indo'na. Ya. Suro lo mangaji, naliweng onrong mangaji. Mangaji sitau ciattemma. Magai, pura issa takkibbuai. Iyako meloki anana masija mappahang agama, magampang tama pesantrengnge, de tasuroi tama pesantrengnge alena melo tama, imonrinna loro takkibbuai. Monrinna loro, apa iya ki monrinna loro takkibua, insya Allah ko jaji iya tu, anak-anak itu kan cinta agama. De tasuroi mappesantreng na pesantren, itu sudah diteliti ulama kasyaf. Tapi engka laleng makanja, ko meloki matanre pappujinna ko Puang Allah Ta'ala, cinampa napahang tauhid, tinggi kecintaannya kepada Rasulullah, dena marejji tapagguru agama, alena memang to melo magguruiwi, takkibua iyolona atau imonrinna subuh. Di situlah jalannya para nabi. Engka tu onronna. Tapi makkadaki terlambat na ya Pak Ustaz. Anak tatona tapagguru. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.